asa nakok matututua, nakok pasu-pasu, nakok hagabeon, nakok hasangapon, di perhitian di perdalanan rumah tangga muna mulai sadarion sahat wakar na mangihot. Toktong didongan itu hatta hamuna. Sisada lulu, sisada pakilalaan, sisada roha, jala di bagasan las rohaname. Naikon diguk pasu-pasu hamu berename dohot boru name. Asanggianya tututang yang name mon tua mata namar tua di bata. Asa toktong di patudutu hatta di hamu akalu melume nagodang si torok pinopar hamu tujulan narion. Di kijang isaluhu na di panghiduan nami marta donuli marta nadinggam may di partikyanon nanaing tugon nami mahamu tu bagas na martua asanggia nya tutu nagabe hot pasu-pasu sian hame tulang muna hula-hula muna saluhu na. Amang parmusit nami gabi amang gabi naing panakokon nami ma berenami on tu bagas na martua asabay damang godang naho bartusi. Lihat penggabean, lihat persaulian, lihat perolahan. Gitu. Iya, salinay. Salinay lihat tuh. Gitu, putar salinay. Gitu. Ya. Odoti. Gitu, langsung toko tegamu. Gitu. Pahica.
Rasma gabe manoli gabe manadingkan. Songonima di hamuna amang boru nami Raja Ilubat Tobing. Nongahupan nakok kami bere nami tu bagas nomor tua nakok matutu akatua di hamuna saluhna raja ni boru nami. Songonima naboy pasatame di hamuna amang boru si padobo ti hame. Gabe tulang mau liatin mau pasatame tu hamula hula nami Raja Istopul. Di kapasu-pasu ng sa tuhami taluoy matugeleng nami no parumain nami. Ang kiyak matong saat may tangyang munay di pasu-pasu Tuhan. Raja nami boy mamardumusira kami sa hita sa bagas nami on. Saya si pas mau di padala nasa tamu tu bagas muna di pramoti Tuhan. Sinoboti mahami Raja ni hula-hula.